Alhou she, Alhou she, küpülümi kümtsü lau alokivi petha pesü tsülu ani. Alhou kizü eno nongu kizü lo ighi lo akeu ye, alokivi shi August qhi, saghi qhi, alono akilono, aghutu lono kititimu saghi lo chekeu akhi hipau, alokivi shi tolo akeu lo, alokichimi no hutoi alokepu shi aloche akeu lo nighi ajutho hipau sütsü ghi Alhou shepe shi tsü ani. Ampe kupuju lo alokichimi no ushi paküta keu lono aküxü tsa no aloche akeu ninguno ghile tsala ye kümtsü no amlo qhi eno alovi cheni kehu ghile tsala lo kivi tipau ye kümtsü no khekhulo shi ache keu tsala ye tighenguno ino Galatian akhe 6 ajo 7 lono 9 lo timi khiu no kiu yesü keno tipau xolu noni kepi Alhou tsa no shepe shipe pa keu lo alokivi shi Alhou tsa tipau pe shi kumtokile lo ani. Ghile tsala lo kivi tipau lo süni keghenguno ninguno alie lono Alhou tsa lono tishi küsaje cheni. Alhou timiqo pilono ghi itiji ino aluza hipaqo qhosü pesü alokichimi no alokepu shi aloche akeu lo qhosü pe nongu piye lu ghi küsaje lo akeu ye akivi shi aghi no alhoküsa shi aghi pinamu ninguno kiu qhosü keno tipau ye ninguno ghile hune shi akeu lo itaghi ningu shi kumtolo ni shi ani. Ghile tsala tomi philo kutomo ajeli alokichimi no eno ninguno shichekeu ye ghile tsala alokepu shi ghile huni keghenguno ningu ye aghipiti akiviu lepe qhive cheni eno axapiti akiviu kishepe qhive cheni. Aninga no lopheve keu eno lhokhu jeli no tsapilive keu ye apiti shichemo ikemu ninguno akiviu pesü apiti shikeghulo kilo ningu ye alokepu ghile kivi hulu cheni ke. Tighengulono apiti kivi ye kümtsü no akhoto shicheni eno apiti kivi ye timi kümtsü ghenguno akhoto ninguno ningu küxü lo ghi apiti kivi ye tiqheli kivi ye alagha kivi ye tipaqo küsaje eno tipaqo ighono akhoto shi akighiche shi kugha cheni. Apiti kivi tipau aküpülü piti ashi aghungu lo pekiye masa keu ighono akhoto shicheni. Kunono ayeghi hipau lo ghi Alhou mlo chucheni keno ayeghi hipau lo ati anuli apiti kivi lakhi toi shi ghi tiqheli lo akighiche ipeghi lu eno pano ye ati anuli lono ghi ghile hulu cheni adomnu vemono. Pano luza lo ghi mgha cheni, pano lhupighi lo ghi mgha cheni, pano tükha tini lo ghi mgha cheni, eno timi kümtsü no apiti tipaqo ighono akhoto shicheni ke. Alhou timiqo pilono ghi itiji ninguno ghile tsala hipaqo tomi philono ishi shi kumtokile lo akeu ye. Akha ghi apiti akivi ighono akhoto, akha thibo ghi apiti jono lucheni. Tishau no ghile tsala lo ighono kupukuno shi pekütsü lucheni kehu. Akhoto no apiti ye ighono timi küxü lo akhoto lakhi, ashi küxü lo aghungu küxü lo eno itaghi ayeghi ninguno aloche akeu eno aghutu shi akeu ye aghüma tipau ighono akhoto ye ningu küpülümiqo ye aghüma lakhi toi ke eno itaghi aghüma tipau ye ningu küpülü ghüma ghi pekishe kiye wo keu aghüma kivi ashi aghungu lo ighono Alhou sasü kupunu khoi keu küpülü ghüma tipau xüsü pa ghi tsükeu vecheo no tiqheli lo pithi ipeghi lu keu. Aghüma kivi shini keghenguno pütsa pini ayeghi mla pini püzü asü kümtsü atu kümtsü asahu khipeve no, kuko kile keu kümtsü shi kimthe ve püzü tipathiu no apiti vesü cheni. Aluza lo ishi pishi po jukeghulo kilo ighono lo süpu shiu shi aghi shove keu ithulu ani, aghi vesüve keu ithulu ani. Ninguno kiu nomu shipüsa mono, ghile kivi huni keghenguno, aluza akiqheu lono shikimthe no, mla pini püzü, alokepu shi aghima kughulo püzü no, ghile kivi hulu aketoi, ningu küxü lo ghi tipaqo, kimighi lo ani, aküpülü ghima, eno aküpülü lo kuko kile keu kümtsü jokula qalu shikimthe lo keu. Tipau gholono aghipiti sükeu do, xukeu do, vekeu do, tipaqo kümtsü adaghulo ki mtha vekelo ye, ghile achipilo humo vecheni kemu adaghulo ki itha kemi ghenguno, ampe atsütsü achuqupui kupukuno ithulu cheni tighengulono, aküpülü lo ghi adaghulo ki itheno Alhou sasü kha keu ye. Kiu lono mu amheqhive mo keu ninguno tishi ithulu ani. Alhou tsa hipaqo lo kimighi lo akeu ye, aluza hipaqo ye, ado aghulo ki tsütsüghu kiu lono ighi cheni keno tipaqo vecheo no ghi aghipiti sü lono, alokepu shi thulu. Atsütsü lono ikeghi keu tsütsüghu huno vitamin lakhi shi püzü no aghipiti asüpiti alolo akeu tipaqo kümtsü ninguno kimighi lo ani. Adaghulo ki tipaqo vepini va ye, ningu küxü lo ghile kivi humla ve akeu tipaqo kümtsü kimighi lo ani. Wo ngo khe akeu do ye, ghile huni keghenguno ngo khe akeu do, eno thu akeu, khe akeu do ye, ighono akukupoe. Ngo khe mla vekelo no, adoghulo ki tipaqo hu kiye vekeu, momu tomo vekeu ghi shive cheni. Thu akeu tipau lo, jupuku ghi khekuta akeu vecheo no aluza lo ghi ashiaghau lhoküsa hasülu cheni. Tisheno, tuchomujo ghi ghile tsala to cheni ke, aküpülü ghi titoi shi ghi kimighi lo ani. Ninguno aghungu küxü küdau no ishi kimighi ju aye, Alhou tsa lono kimighi puku ju aye. Ningu ye akighini vecheo no ghile kivi huni keu tipaqo tuchomujo masae. Akighini vecheo likhi no khekutono hakholu nani ke. Tipau vecheo no aküxü tsüghi amlo kuchou no Alhou sasü kulo julu keu, ano aqeu kiviu nono kiti la shou ghi ami kuchou shilu ketoi, kutomo shou ami kuchou shipeni ke ipi kuchou yesü lo ithulu akeu. Ninguno Alhou kupunu pivikeu eno kuposhu pivikeu tipaqo kümtsü lo kimighi lo ani. Tighenguno aloghi aküxü tsükeu kaha kelo ye tokulupu kaha. Ikemu aküxü tsülukeu vecheo no thokha kümtsü ashekha kutolo tolu cheni ke, Jisü no pa küxü pe ningu ghenguno ashekha kutolo tsülukeu ninguno kimighi lo ani. Eno ami kuchou kikhi kighi shikeu tighi Khristo küxü lono ashi aghungu lo ningu küpülü lo tighi kimighi lo ani. Kutu kutuwo no Alhou no doghulo ki khelukeu tipaqo kümtsü kimighi lo ani. Tighenguno itiji alo kivi shi aluza lo aghi kivi alu kichimi no ushi süpe püaghi keu ithulu ghi. Ninguno, ningu küpülü küxü lo ghi lo ningu ghi ghulo lakhi ye, Jisü no wu ghile lo süni akeqo ke tighengulono Alhou tsa hipaqo süghi lo ani. Ninguno Alhou lelo ghi phacheni ke, ampe kupuju lo akümla kishive nani keno tipaqo hu ghile kupunu vae ipi alelo no phache ketoi. Itiji alo sükhi aluza lo aghabo hipaqo ithulu ghi Alhou shepe shi tsa keu lo. Ningu ye ampe kupuju lo ashiloghi alu himi cha püzü ghile lo kivi tipau lo sülu kelo amsü pesü Alhou mla lo pi ahole küthü ajo tokulo ghi yepe panike. Eno ashiküxü aghungu küxü lo ghile tsala lo sünikeu ghenguno pülü eno chechekeu lo Alhou pelono ghi ningu ampe kupuju küpülü ampe kupuju kümla hipau lo kükümgha ningu tsüpeni kekeu. Ajutho hipaqo gholono Alhou tsa hipaqo pesü küsaje ghi nongu no ithakeu gholo shikumto kile lu ghi amlo ighi qhi aluza lo ye alu kichimi ye aghi hu toi süveno tuchomu auva ke tighenguno ningu küpülü ghi hipaqo pishipo ithulu kelo kiqi lu ghi kimighi lu ghi Alhou tsa hipaqo inilu kemi kümtsü pelo mghalu peni ke ashiküxü lo aghungu küxü lo munuve mono ghile hulu peni ke ote anli ghile o business service Alhou pighi ghile o küpülü o kighini Alhou sasü xükeu lo kupukuno ghile hulu peni ke pi Alhou shepe shi tsani. Alhou she chikulumu kümtsü mgha peni. Alhou she.